Khuasaram kup ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lencung Tlang channel in lunglawm in kan i don hna. November nikhat zanlei thawng chimnak cu kan ut ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Matupi peng mipi ukhruaitu phu cu a thar in an dirh ṭhan. Ralhrang nih uknak an lak hnu in Karenni ramkulh chungah sac ralkap lei in minung 1018 an thi cang i Karenni mipi vengtu ralkap lei in minung 183 an nunnak a liam ve. Khuapi lak kahdohnak tuah dingah PDF timhcia an si cang tiah NUG cozah nih a thanhmi le a dang ram chung i a cangmi kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Matupi peng mipi ukhruainak phu cu a thar in an dirh ṭhan. Matupi peng chungah mipi ukhruainak phu cu a thar in kan dirh ṭhan tiah Matupi mipi ukhruainak phu hna nih October na 31 ni ah cathanh an chuah. A pakhatnak 2021 February ni khat ralhrang hna nih hramhram in uknak an lak thawk in mizapi nih ralhrang duhlonak cu a lamkip in langhter cio a si. A pahnihnak, atu caan cu ralhrang hna nih mipi cungah phungning loin thil an tuahmi cungah lehrulnak ding le mah le mah i vennak ding caah siseh, CDM zung rianṭuan pawl hna bawmh khawhnak dingah le an humhimnak caah siseh, caan karlak mipi ukhruainak phu cu dirh dingin CRPH, NUG hna nih a rak thanh cang. A pathumnak, 2021 February nikhat ni thawk in ralhrang nih hramhram in uknak an lak caah 2020 thimnak i teinak a hmumi palai hna tal in ralhrang duhlonak langhternak ah a cawlcangmi mipi hna nih 2021 February ni 27 ni lio ah caan karlak mipi ukhruainak phu cu rak dirh a si. Asinain kan rian hma a kal deuh nakhnga NUG nih phungning tein 2022 October ni ruk ni ah pengtlang meeting tuah in Matupi peng mipi ukhruainak phu cu a tanglei bantukin a thar in kan dirh ṭhan. Ramkomh Hluttaw palai pahnih, ramkulh Hluttaw palai pakhat, zatlangbu aiawhtu pali, zungkip ṭuanvo ngeitu pahnih, CDF Matupi in ṭuanvo ngeitu pahnih le hmunram ukhruaitu aiawh in minung pahra, an zapi in minung 21 in Matupi peng mipi ukhruainak phu cu a thar in dirh a si. Mimua Sentari cawngh dingin a kalmi sac ralhrang pawl hna cu bomb puah hnawh an tong i minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Mimu peng ah Sentari cawngh dingin a kalmi sac ralhrang pawl hna cu tuni November nikhat zinglei sang ah drone in bomb an thlak hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah Minchian Ziru Kirala phu i Kutachi nih cun a chim. November nikhat ni zinglei suimilam 10 le minute 20 hrawngah Sagaing ramṭhen Mimu peng Ṭhisawng khua in nichuah chaklei ah rallam sial dingin a kalmi sac ralhrang minung 20 hrawng hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah sac ralhrang lei in cun minung pahnih an thi i minung paruk hliam an pu tiah theih a si. Ralhrang nih uknak an lak hnuah Karenni ramkulh chungah hin sac ralhrang lei in 1018 an thi cang i Karenni mipi vengtu ralkap lei in minung 183 an nunnak a liam ve. Sac ralhrang pawl nih nawlngeihnak an lak hnu in Karenni ramkulh chung i a chuakmi kahdohnak ruangah hin sac ralhrang lei in minung 1018 an thi cang tiah Progressive Karenni People Force PKPF hna nih cun nihin November nikhat ni ah cathanh an chuah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Karenni ramkulh chungah hin sac ralkap he i kahdohnak ruangah KA, KNDF le PDF chungtel ralkap minung 183 hna zong nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve. Kahdohnak voi 500 leng a chuak i sac ralhrang lei hna nih Karenni ramkulh chungah hin vanlawng in vui za le vui sawm si lo vui thumnak tlawm lo kahdohnak an tuah tiah an cathanh chungah cun an langhter. Nihin zongah Karenni ramkulh chungah hin kahdohnak a chuak. A bik in Sawngkan khua pawngah kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei nih Lueko Mobe motor lampi cu uk le pen an tim tiah Karenni ralkap pakhat nih cun a chim. 2021 February nikhat ni thawk in 2022 October thla dih tiangah hin ralhrang hna nih tlaih in thah a tongmi hi Karenni mipi dihlak ah hin minung 282 tiang an phan. Cu lengah ralzaam dirhmun in a nunnak a liammi hi minung 97 an si. Hi ralzaam dirhmun in a nunnak a liammi hna a tam deuh hi cu hriamnam ngan kah ruang, vanlei in kah ruang le sila ai thlopbulnak ṭha tein ngeih lo ruangah atu bantukin ralzaam dirhmun in an nunnak a liam hi a si tiah PKPF nih cun a langhter. Uknak lak ruangah hin sac ralhrang pawl nih hramhram in tlaihmi hi Karenni ramkulh chungah mipi minung 280 an si i Lueko thonginn in Mandalay thonginn ah ṭhialmi zong an um. Khuapi lak kahdohnak tuah dingah PDF timhcia an si cang tiah NUG cozah nih a thanh. Ramchung khuapi lak kahdohnak tuah dingah hin tlangcung hriamtlai phu hna le PDF ṭangṭi phu fonh hna cu hmunkhat te ah kan ṭangṭi i timhcia tein an um cang tiah NUG President zung i chimphuannak nawl a ngeitu U Kyaw Zaw nih cun a chim tiah theih a si. NUG nih a ra laimi 2023 thawk cun sac ralkap cu ramkhel lei in siseh, rallam in siseh, cuhleh cuhrawlnak lei in siseh, cun vawleicung upadi ning in siseh a lamkip in kan nam cang lai. Cu pinah rallam hmunruk in kan luhhnawh cang lai tiah a luancia October ni 7 ni ah khan cathanh an rak chuah. Khuapi lak kahdohnak kan tuah te tikah mizapi inn le lo hnorsuan lo ding le mizapi humhim khawhnak dingin kan i zuam lai. Cheukhat khuapi ahcun PDF nih sac ralkap hna cu an kulh cang tiah NUG chimphuannak nawl a ngeitu U Kyaw Zaw nih cun a chim. CDM ralbawi pakhat nih cun khuapi lak kahdohnak kan tuah khawhnak ding ahcun vanral kan i runven khawh hmasa a hauh caah vanlawng in kahdohnak hna hi kan kham khawh ahcun a biapi taktakmi a hmai suang i kan herhmi a si tiah a chim ve. Vanral kan i runven khawh ahcun khuapi lak kahdohnak kan tuah lo hmanh ah tampi ṭhathnemnak a chuahpi lai. Vanlawng tliknak lam le vanlei raltuknak zung hna cu kan kah khawh ahcun thil ṭha tuk a si tiah a chim chap. Sac ralkap hna nih hin vanlawng hmangin bomb an thlak lengmangmi cungah hin NUG nih vanlawng kahnak hriamnam hna cu a hmun le a caan a rem biknak hmun ah a tawlrel cuahmah lio a si tiah theih a si. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu ah hin vanlawng in kahdohnak an tuah hi vui 200 le vui 50nak tlawm lo an tuah cang i hitin vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah hin mipi minung 200 leng an nunnak a liam tiah NUG nih cun cathanh a chuah. Sac ralhrang ralbawi le Bangladesh ram nawlngeitu hna tonnak an ngei. Myanmar Bangladesh kaphnih ramri hngah tonpumhnak meeting cu October ni 30 zinglei suimilam 10 le a cheu ah Bangladesh ram Teknak khua Sapardip ah an tuah tiah theih a si. Cu tonnak ah sac lei ṭuanvo ngeitu hna nih Bangladesh ram chung i PDF ralkap an umnak hmun le sakhan hna cu hmanthlak he hmuhsaknak le fianternak an tuah pinah Myanmar le Bangladesh ramri a him khawhnak dingah hmunkhat te ah rian ṭuanṭi dingin hnatlaknak ngeih dingin chimceihnak zong an ngei tiah theih a si. Cu tonnak ahcun sac kuttang palik phu number one ramri a hngaktu caan karlak palik bawi Ye Wei Su tel in minung paruk an kai i Bangladesh ram number two ramri hngak battalion commander ralbawi Sakalit Muhammad Afkar tel in minung pariat an kai ve tiah theih a si. Cun Myanmar le Bangladesh ramri ah hrambunh in a ummi PDF ralkap hna ṭhawl dingin le phungning loin luhchuahnak a um ahcun tlaihkhih piak dingin sac lei nih nawlnak a tuah tiah theih a si. Matara sac thawngpetu tiah a min a thang ngaingaimi Nguin Kuku cu an tlaih lioah a zaam caah an kah beh. Mandalay ramṭhen Matara peng Ngetu khua ah sac thawngpetu tiah a min a thang ngaingaimi Nguin Kuku cu an tlaih lioah a zaam caah an kah thah beh tiah theih a si. October na 31 zan suimilam 6 le cheu hrawngah ṭangṭi phufonh a simi Unicorn, Kerala Force, SKOA, Hero Mandalay phu hna nih sac thawngpetu tiah a min a thang ngaimi Nguin Kuku cu biahal dingin an tlaih tiah theih a si. Sac ralhrang pawl hi rian an ṭuanṭinak kong cu hal dingin ṭha tein an tlaihmi a si ko nain i tlaihter duh loin a zaam caah itu bantukin an kah thahnak a ruang hi a si tiah theih a si. Nguin Kuku nih hin Matara peng Ayawadi tiva thluan i ummi khuate pawl ah sac ralhrang pawl cu rallam a sialpi hna i mipi pawl cu harnak pek. Khuachung i ummi mipi pawl hna cu meter mat hramhram in hal. Sac ralhrang pawl he cun i bawm in zeihmanh sualnak a ngei lomi mipi pawl hna cu PDF nan si tiah pu in an inn hna cu chimh ti bantuk le sac ralhrang sinah thawngpek ti bantuk a tuah caah atu bantukin tlaih an timhnak hi a si i tlaih an timh lioah a zaam caah an kah thahnak a ruang hi a si tiah theih a si. Singku peng Nuaiyung khua i ummi palik sakhan cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah palik minung panga hna cu fak taktak in hliam an pu. Mandalay ramṭhen Pinulun district Nuaizung khua i ummi sac kuttang rianṭuantu palik sakhan cu mipi vengtu ralkap hna nih bomb an thlak hnawh hna caah minung panga hna cu fak taktak in hliam an pu tiah theih a si. DUGF, KU Dragon le ṭangṭi phu fonh hna nih Nuaizung palik sakhan cu October na 31 zanlei suimilam 2 le minute 30 hrawngah drone in bomb lung hnih an thlak hnawh pinah palik sakhan chungah cun luh hnawh in hriamnam hme in kahdohnak an tuah tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak an tuah ahhin DUGF, KU Dragon, Wave Guerrilla U, Northern Tiger Group NTG, Bulin Yong, Pin U Lwin, Phakha Fire Dragon Kinu, Burmese Revolution, BRU le ṭangṭi phu fonh hna i bawm in an tuah tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngaw rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh ya kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Tleng khat ṭhu vanva bang khin, nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.